Keonjhar jila Telkoi block Kaliahata panchayat paete Binoy Alda tikin report, Ho Samaj Live. Kako badaetana tractor driver ondo labour kuwa doroma. Enka nimin duku riya khobor nilbita kana Keonjhar jila Telkoi block Kaliahata panchayat re. Duniya re soben chij na barsing esu gonong somoy re chilike duniya ayar pate senotana, ina lagid chauli, sunum, sabun, utu, bulung ondo medical khorcho badaotana. Mendo doroma ka badaotana. Ina lagid te hola soben tractor driver ondo labour ko Sonibar hat padiye re mendo dunub ko bailet taikina. Soben driver ondo labour ko huju betalena mendo malik ko kako huju seter betalena. Kaliahata panchayat ren soben tractor malik ko dunub reko nimin ko phone ked ko riyo kako huju seter betalen hisab te soben driver ondo labour ko miyed rai ko kida je soben material trip motid 50 taka leka hisab te ondo eta panchayat parom ke re 100 taka leka hisab te badae redo tractor paite tebu senua, bande do kabu senua. Acha babu, tising do nen abu hat podiya redo china re abu hundi kina kaji de ben joka? Kaji de gelin joka mente kaji. Na kaji do mane nen Kaliahata panchayat bhitor lage do esu pure rengej rabang ho ko mena ko, uri merom ka ko kataw tana. Tenu kori kataw tan hisab te na sabna chaul te poniporiba te sabna rate tana. Rate tan do jana mising kataw tana, oti kom re mane 400 te chitan dorkar tana, ona poisa endo ka ban, poisa chaban tana, endo medical case pa ka ban tana. Enen te na ona sabna nang dole dublan tana le jagar ko malik le kiya ju ko, ento jagar ko le kiya ko tana kako ju tana. Tenu kori kako ju tan somoy tala gete ale jalem do nispoti budia, endo chilike teko huju malik ko mente ina juga ale baino etana le. Acha. Endo malik ko dope jagar led ko huju pe mente? Malik ko seno en rubbar te le kaji ko tana. Huju pe jalabi, endo labour ko china ko osubidha ba tana, chi driver ko china osubidha ba tana mente le kaji ko tana, juga kaji kako em tana. Acha. Acha, protek trip re chimpren leka pe badhaw kada? Protek trip re ayar ko metai kina 250, na ondo pura kale badhaw tana, 50 taka leka, mane hora adi ke te 100 taka leka. Enka mane.